Nyuak ke dek nyuak kakek kurang kurang. Nyuak kia liga dia nyuak. Ya, ya biga cangkir. Cepat dulu. Akik dia lah dulu. Akik dia lah, dek dek. Tuai. Dek, dek. Dek, ingat ya kemarin kemudian kan itu kayak. Ya, dek. Nah, Wawan. Balik kita kawan. Balik. Ah. Mak di dong kita mak kami sudah mau mak. Mata deh. Cik kenangan. Dah, lalu lak baju mang. Nama kami. Bisa. Main apa? Tapi benar. Ini mah kumplin. Cik ya. Oh ya. Oh, ini pakai penyanyi tu. Kami. Ini nak tambah. Tambah penyanyi tu. Tentu apa? Itu dek. Kau tempat ke? Keluar lah. Ameh lagu by YouTube tu dek. Tengah dek. Kira kan pengarami atau gawai-gawai atau dudi-dudi. Kira kan ibu ni orang lah. Nah, damai gitu ya. Siap ke kajian deh. Tak puna yang takdir eh. Kira kan bisa pengarami mula pindah saja main. Ini mau nyanyi. Ini mami kan. Oh, ni nak Mau kita sebenarnya ulah lagu lagu nemu lagu makan. Nih, nya pirin ni kena nya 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 pirin ni kena. Abang ngak. Siapa dulu? Ini aku kak. Hmm. Hanya nyanyi doai. Kira kira to jadi kulit ini mas, ya, mereka nama semua. Yang udah ada tadi. Mimit Ada ya. udah pun sikit lah. Oh. Aku malah. Tetap. Nya apa pakai? Ya. Mula ke baru? No. Manis ya. Tak tahu deh. Kita rumah. Kita mesti kan dalam. Dah pinggai dah suap Lagi kami ya. miskin, no, tapi orang luar. Sudok nai. Siapa kayak yang kayak teman. Berdua ikut nai. Adanya baru tu beri nama gas, nama kelas. Oh, tengok naik kak. No, ni. No, eh, cok. No. Bang, Ngai. Ngai. Ngai temu. Makan sampai. Indah ikut. Hindi anak ayam ni dia kak nak nyak kena kat tulang. Kak dek, namanya Wan. Ini dah. Ini dah, ini dah. Ah, dah, dah, dah. Dah. Ini gila, gila nak tu pai ni. Pai. Kelalu. Wah, dia mai celok tunjuk dari lo up ya. Lalu mimit. Mbak ya. Mengeringsar dalamnya lagu. Buka punya kue kue ya. Muji abah punya doa, kek dah punya doa. Pina, pina, pina. Anak-anak murai. Anak-anak murai. Abang ini abang dia oh dia dah. Dah, dah pegang pina. Abang liga dia dah. Nah, Dah pina baru dah sawit. Suak. Ah, kulak sawit. Asai ku lah. Dah mina tepalau lagi. Ah, abang ligan deh, nya baru deh, ah cantik. Abang ligan dulu. Meme dah abang ligan. Ah. Abang ligan meme. Sikit ja. Ada mayo main mayo mimit dia. Ada udah udah udah. Sikit ja. Ah. Nah, yang mana oh? Nah, nah, ini orang makan lagi itu mah. Iyalah laban geren. Sudah sudah deh geren kamar ya. Pertama kali. Nah. Eh tua eh Melayu. Manuaknya. Nih kia makai namanya dah duduk dia dah. Ada kita nemu. Kenalan. Bau. Ni siapa terbaik dia nya dah? Betul mungkin dia jalan ini. Nya. Ya. Dah. Ini hidupnya. Baru je tuan. Mimit dia mana mu mayo. Dah. Asik. Ye. Like father like son. One go lang laku. Udah nyampe baru. Apa kena boleh? Dia dia ada nyawa. Dia nak nyawa. One go lah enggak nih. Eh, apa pada ini? Oh ya, dah ada sandong baru juga. Bapa penyanyi kita bedok keluar dah berlagu. Merindang kita tengah makai tu. Ah, kita orang tengah minum ni. Yo guys, so saya kami kat Ngabang Ari Jawa. Guys, Ngabang Jawa. Hey! Okey. Jom, jom. Ha? Am, am, lagi bergambar. Ujung laut, ujung laut. Kami bergambar. Kami kat Ngabang guys. Sama hari gawai. Sama gawai. Sama hari gawai. Membeda. Sama hari gawai. Sama hari gawai. Ya. Yo. Sama hari gawai. Hei, sama gawai toke. Ha, sama hari gawai. Ah, sama gawai. Ah, tu air rumah kami sama hari gawai. Ya kedudi ni. Ya kedudi ni. Sama hari gawai. Lantas senang kami guru gereja mai. Oh, oh sama hari gawai. Oh, tu air rumah tau. Tu rumah baru. Sama hari gawai. Ya bikin ni. Saya dudi oh kan nemu. Awak. Sama gawai. Lapan ni ada ngomong siang kemarin. Dai ngomong siang. Hempam. Tarik lo. Alah lo dah. Sekali tarik. Mulai dia sekali. Kayak kau saya nuang air uran kan itu tadi. Oke. Namanya. Oh, campur sekali. Boleh campur, masuk ke campur. Barang itu rumah. Mari gawai. Kita pergi rumah next. Rumah next, rumah sida bang. Cái này, dia kena ada bersipar tu. Aku tu amai abang tapi upai tuai. Selamat Hari Gawai, Andu Gawai. Kita depan kian tu rumah tu. Kian kita no Ken. Cok Ken. Ada lah ya Ken. Bunce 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 bunce. Bunce kan aku. Kita mati landak tu. Hah? Ni? Eh, kita beri semua, ya. Garap ka tahun tu kita semua oleh rezeki diberkati Tuhan. Kita diberikan kesihatan lama, panjang umur, maksudnya rezeki berlimpah-limpah, orang tu bekerja, pekerjaan yang mana, segala pergaulan kita, silaturahim kita semua pemalang. Terima kasih semua. Ya, jalan ucapan tu. Okey. Munce ke? Munce kau. Munce. Ada, ada, ada. Semayang, semayang, dah. Semayang. Ano macam? Dah, semayang dah. Kau kamu sebelah itu. Kamu jangan lupa. Kamu jangan lupa. Piau lagi atas rumah lagi. Tinggal, tinggal. Dana ikan. Tinggal. Pejam mata kita. Ana muda tanya, ana muda arah. Pejam mata dulu. Allah Ta'ala apa kami dalam surga. Sekali lagi Tuhan kami beri terima kasih yang Tuhan. Laban nuan dan ibu ngiriang mata nyaga kami semalam tu tadi Tuhan ya kami dan ini muncul bersama. Lalu ngintu hari sabat nuan enggak Tuhan. Lalu ngintu hari gawai tadi dah sedia dalam bangsa Dayak ngintu hari gawai sehari itu Tuhan minta berkat ke kami. Lalu berkat ke kami rumah kami jalai abang ke bijak pangan diri kami harap jalan kami bujur. Lalu kami beranau bertundi ke pangan diri atau mana harap meninggal seperti kami. Dia buka Tuhan, tak berkat kita pakai telah sedia kita Tuhan. standby cangking kita nanti. Nanti menjadi jaga. Ngai nyadi kusung salin lo dalang bang. Salin lo ngai nyadi. Ba yang ngai cangking. Ba ya. Enda paham paham ke kita. Sung. Ah, nya dulu. Tuai guru gerai nyamai. Selamat hari gawai. Selamat hari gawai. Selamat hari gawai. Selamat hari gawai. Siapa? Ada tiga? Ya kah? Mau lagi lah? Ada benda? Ada benda? Ya kah? Oh. Sama tau. Pak, selamat hari gawai. Guru Serai Jemai. Kau tak apa nak? Luan. Selamat hari gawai. Okay. Rumah nombor 3 kami. Ha. Rumah baru ket. Ha? Lumayan nan pulai. Boleh gini. Kita 28. Ya. Pegila aku pulai ngusul semunyan. KL sebelah hari bulan. Ya kah? Ya. Pegila semunyan. Pegila semunyan. Oh, sampai kita pulai kah? Sampai. Ya kah? Ya. Nama nama Luan. Luan lah, nampak tuan kena perahu. Oh, ah. Jom, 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 teh. Oh, nampak tuan nak perahu. Selamat hari gawai. Selamat hari gawai. Gambar, gambar. Selamat hari gawai. Ya, ya. Yang mai ada sedang menua. Ruha. Ruha. Selamat hari gawai. Selamat hari gawai. Oh ah. Tancang kaki kak. Jadi kira ke jam kita yo. Jadi aku tu Meri selamat lemai hari lah. Lemai kada salah nya. Lemai laban nya bukan ari kampung lemai ngagai semua kitai ke da semada mawang ditu. Laban kitai taun ke udah-udah kitai siti tempat enggau kitai begelumu. Nyadi taun 2024 kitai tu tadi begelumu ba siti-siti rumah paling manah. Okey, Okey, terima kasih tuai rumah. Nya utai ke ga sigi mai. Nyadi aku nyadi terima kasih ngagai semua kitai ulih datai ditu nyadi ngintu hari gawai lalu nulak ko ke rumah nya tadi ga. Tu kitai ngintu nama nya hari sabat kitai lah. Nyadi kitai da tadi baka kitai nya ga ngirup manah. Sampai kitai lemai kitai ku minta kitai datai ba ujung anang baka ugu enda datai di ujung kitai datai ba ujung udah datai ba ujung kitai tadi Ripau balik nguna ripau back. Nguna kurang putih. Kurang putih. Kurang putih. Bukan botnya. Orang na bawa. Ah, Ah, ugo baru. Ugo. Jadi nya ke aku kitai. Kitai hari tu jadi kita orang kitai lalu kitai nujang. Jadi nya aja jaku aku jadi aku ka Wah, main tadi. Oh. Ah, kitai ngasuh adik utung sembiang kitai. Nadai isi ka kitai sokap udah. Baru. Itu sikit mau kerinik, saling kai kau. Ai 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 tu, engkau ke minta ai. Menang mau putai. Tok, ingat lah janji tua tadi ya. Ba ruai aku. Siginya lagi ni. Ah ya ya ya. Ah ya. Okey. Ya. Ada ai jakonya. Kan jadi ruai orang kita kau berjaku ni. Okey, anda ingat ro. Sebedau sebedau kita, aku besampi ke pengawal kita itu. Sekali lagi aku beri terima kasih ngagai tuai bilik. Nya siapa nama tadi? Piau. Entah nama. Piau. Eh, eh, apa apa Titin? Sekali lagi aku beri terima kasih ngagai apa Titin. Laban iya dah mansut ke leka gawai kita tadi. Betul, betul. Sama betul nya. Laban tahun nyin kemari kita bisi begelumu, ah, diatu kita ulih nusuk bilik siku. Pintu sepintu. Ah. Jadi awak ke petara meda oh nya manah menua sida nyin. Pia nusuk bilik. Ah, pejam mata kitai. Tuhan apai kami da menua surga. Sekali agi Tuhan kami meri terima kasih ngagai nuan. Kelemai tu Tuhan kami bisi begelumu bejalai ngusung bilik ke bilik kena kami ngerami ka hari gawai kami Tuhan. Pia mega Tuhan minta nuan berkat semua kami ditu Tuhan. Lebuh kami ngirup lagi minta nuan mata kami ngambi ka kami ngirup betundi enggau pangan diri kami enggau mujur enggau selamat mega Tuhan. Enjah kami ari semua kuasa tejai Tuhan. Arap ko ninga sampi kami Tuhan. Pia mega Tuhan minta nuan berkat ke pemakai tu udah sedia sida iya ngambi pemakai tu ulih berkat ari kuasa nuan Tuhan. Arap ko ninga sampi kami Tuhan sampi tu serah dalam nama Jesus Kristus nyadi juruselamat kami. Amen. Ah, salin. Okey, salin ke ucut tu dulu. Ah, sabar ke ucut tu dulu. Ucut betul. Laki sana siapa ni ni. Ni bini, ni bini dia. Nya bini ya tu. Salin ke ucut tu dulu. Ah, ucut. Okey. Okey, on. Ah, on. Ti niti aku dulu tadi. Eh, biar. Masa doang. Biar tu masa doang. Kita makai ngambil nya. Buat apa? Buat kita rakit ni. Makan ikan. Makan apa? Jom mana mana makan ke? Tahu mana gue. Apa tuai? Apa tuai? Dia makan apa? Itu. Benar sih diberi tu. Tu aku bukan beri hidangnya, apa hidangnya? Mai. Orang ke dulu, anak dulu beri, orang ke dulu kemari, the last do beri. Atau ya. Ah. Aku yang di semudah beri, ni apa dia lagi? Padah lo, ayah ko Ini piau ko. Ini piau, ini piau. Ini mendalam ini piau. Ai, piau lagi. Ai, piau tu. Ketawa dalam ini piau. Kita duduk berdalam Gawai, sama ada gawai. Abang kami semayang. Eh, lu dinamnya. Aku tu ada tadi. Marisa berumah tangga. Bakal aku tak berumah tangga. Ya, berdau ke sih? Oh. Enggak gila dia nya. Kian kian. You main kian. Nah, dia lu jadi. Eh, eh. Kasih. Sama aku bilang. Sama ada gawai. Ada yang enggak ada yang enggak. Tok lagi. Laban aku muda bala manusia tok. No ligaw-ligaw dari bakal aku aku tu steady dalam. Asik wah. Eh, okey okey. Jadi aku muda aku muda ucuknya. Makanya jadi aku harap kita itu lagi hapus saja. Ya, saya ulang-ulang ulang baru. Ya. Okey, macam mata kita. Tuhan, apa kami dalam surga. Terima kasih hangganuan Tuhan. Kelemahan itu Tuhan, kami bisa belumu babila penyadi kami itu Tuhan, setegal kami itu ngintu hari Sabat ngau hari gawai nuan Tuhan. Dia mega Tuhan minta nuan mai kami begelumu ngau mana ngau senang hati kami bulai ngau bala kaban belayan kami bala ucu kami beranak buah kami Tuhan, buah kami ngirup kami ngirup ke mana-mana Tuhan, kami bertunik mana-mana ngau pangan diri kami Tuhan. Arap penuhan nemu me utanya Tuhan. Dia mega Tuhan minta nu berkat kita pakai kita sedia sidai Tuhan, kami itu pakainya oleh berkat dari kuasa Tuhan Tuhan. Nyeliah kami ari semua penguji, penusah, pendiam, penyakit. Arap ke ninga sampi kami Tuhan, sampi tu serah dalam nama Jesus Kristus yang di selamat kami. Amen. Paling lakar. Joget. Sayau-sayau buah kemayau Sudah berbunga lalu nak nyadi Buah nuan ngak engkau Nuan ngak rugi. ngagai aku, nuan meri penatai pemisi ngagai aku, nuan nanya. Sama gawai, sama gawai. Amare gawai ayu guru kerja mana tak senang gua menua. Amare gawai. Amare gawai. Amare gawai. Amare gawai. Okey. Selamat Hari Gawai. Oh, itu rumah. Oh, itu rumah tu. Kita naik. Sama hari gawai. Rezeki. Ya, rezeki yang masuk ke Ya kurang jas ya. Ah, ba ba ba, ada dia, dia lo, dia dia lo katanya. Menumpuk dalam abah nuan. Aku tak lupa lah. Mak berjakut selaka dua dulu. Jadi tuai. Ada ada jadi tuai. Hari pun sampai ujung jadi tuai baru. Apa nu nari nu bini dia, mana nari nu laki dia. Pasal kaya menantu ya sama Jakub. Oh. Ah udah. Ah, nuam Jakub mi anak anak merak Jakub buat. Selamat. Anu gawai jakut berdayuh nemu. Jakut berdayuh nemu megang kami. Cina Mexico. Ya. Ya menantu ya kenal. Menantu ke Cina nya. Ada tu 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 kawan Kongsi-kongsi Menantu tu. Tu Kunci-kunci. kawan. Tu laki-laki kawan yang Cina. Bukan mantu. Tapi aku kalau yang masuk kita wah kena aku kita. Ya, dengar cakap ini lah. Mai, nomor teleponnya ada. Ah udah ada ingat ada ingat ada ingat. Aku kan jakut sebagai menjadi tuai anak tuai baru mata. Balik dari meninggal. Aku boleh besar, terima kasih. Ada udah slow suara tuh, udah kena bangkok. Aku boleh besar, terima kasih. Anak kita semua, anak kira semada mawang ka, semada batuk ka, semada tengah ka, kurang sebangkoi ka, kurang melunggu, kurang Sabah. Sungai datang buat kayak kemarin. Orang miri. Nama-nama menuanya. Ada nemu ni pun nyebut. Ika, Kuring. Terima kasih banyak laban udah datang pegawai baru rumahku. Jadi betul betul ya kita ini ya. Ngirup ngirup ya kita ini ya. Dah masuk. Ada yang di semayang. Asuh semayang ke kita lah semayang ke pemakai. Pejam mata. Pejam mata semua. Jadi kita adios sekejap jauh. Eh, kiak tahu be, Pak. Saya Okey, ya kita sembahyang dulu. Tuhan Allah Taala, kami dalam surga Tuhan. Nya belakang hilang. Kami terima kasih kepada Tuhan menjaga serumah tu lalu kami bertemu di tiap minta Tuhan beri penemu yang kepada hati-hati semua yang kami kawan itu dia moga Tuhan sampai kita nak pakai pakai kami akan masuk kami kami untuk kawai itu kami dah Tuhan tiap Tuhan kalau itu kami itu dang itu kawai kita dalam berkat kita tidak Tuhan beri penemu yang beri pemandai beri pengerai beri pai yang yang mana Simbah ya. tidak Tuhan tidak Lalu berkat lalu penjaga mula kami semalam tu rumah kami. Itu hari kawai itu kami kami selamat hari semua pengusaha hari penguji semua teknikal dan sebagainya. Terima kasih Tuhan. Menjaga kami sampai malam tu. Pun kami Tuhan Jadi selamat kami. Amin. Ah. Ai satu. Oh jaga penyanyi dah kan lagu. Okey. Ha? Kalau sen debat kurang ke? Sen debat semua ada awak kurang mudah kita mudah mewang gitu. Paling kami. Jadi mesin ngagai kita grup mudah mewang. Okey, penyanyi penyanyi kita penyanyi kita. Penyanyi penyanyi penyanyi. Kita bertemu saling melepas rindu. Biarlah di dalam mimpiku dan mimpimu kita bertemu, bertemu bersama. Okay guys, tu rumah keempat kami, rumah sida bujang. Tiga ya tu. Ya bebini sigi enggai. Bebini sigi. Halaman Ali Gawai. Halaman Ali Gawai. Kalau sudah tahu ni. Mari gawai. Ni sikut ni. Ni sikut dah ke? Dalam ni partian. Eh, dalam ni dapur. Pegala dapur dan. Okey, kita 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 kita. Dia orang kamu ni aku malu. Okey. Salah dek, salah. Anak bapak bapak dek. Tua. Duduk dulu. Ah, jadi Jadi. okey, begitu awak. Dengar kita. Jadi aku lari ke bala kita anak buah foto John anak dong. Dengan esok salah. Jadi John anak dorong. Jadi ya udah ah ngasuh aku tu berandau dengan kita. Jadi aku beri terima kasih kasih lalu beri selamat lemai ngagai kita semada mawang. Okey. Selamat lemai daripada buang. Jadi aku beri selamat terima kasih ngagai kita daripada buang. Laban kita udah bergelumuk. Okey, pok pok. Ada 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 kalau kau. Jadi aku ngari ke anak buah aku tu. Ah, Anak buah aku tu Jun anak dong. Jadi ya tadi dari udah aku ya lawan ya udah saya aku jadi aku beri terima kasih ke kita. Lawan kita ya uliah tu Hari gawai. Hari gawai ngau terima kasih ngagai kita. Kita udah minggu hari Sabat. Hari Sabat dengan kita hari itu hari Sabat. Ah, jadi aku jadi aku dia minta antara Pakai ngagai hidayah ngambil ke hidayah sebilik senang lantang kayu guru kenyai nyamai ngambil hidayah jadi dari tahun sebagai tahun 2026. Lima. Hidayah dalam 2024. Udah betul. Cuma awak aku ngari ke hidayah sebilik Lima kali kita pulang. ngambil Ya, lima kali ya. kayu nyamai Terus kena naik. Awak kan banyak awak kan Jadi, ya tu aku gak ngasuh apa ya tutung semayang kau pakai. Aku ngasuh ya apa ya tutung semayang kau pakai semayang kau tidak biliak ya semua. Okey aku minta minta apa tutung ya. Nyuling ngiriang ke ya tu. Amat isa ya tu. Wah, tu gila tu. Semayang lu, semayang lu. Lagi aku kau. Okey, okey, okey. Aku selama sampai jam tu. Bah. Cuba kita ni ngajak aku dulu. Bukan, kita kan ngajak aku pun ada. Oh, oh, ni ni ni. Kita kan ingat ada. Ah, abai steady kita. Hai satu. Tu mel saya terdekat aku, lepas kita kan ngajak aku. Artinya, nanti kita ni ngajak aku, kita tu berdoa buah. Udah teh badan den. Rasuah nampak. Nu bedak kira tu sigat ya. Tapi bini ingat. Oh, kau bini bahu be. Bro, bro, bro. Bro. Biar aku biar aku kau nanti kita sebayar. Sampai sampai. Aku udah lama kan jam tadi. Laban salah iya muji diri mengan sigat lo mah. Ya, lagi ini ningal ngaju ati ini ningal. Oh, ada tu. Ya. Okey, pok ngasuh sembahyang. Pok baca mata non. Bukan ni siapa ikut. Kita nya baru kena beri kuara. Bangga kita tu. Okey, apa semua? Sira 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 sira. Baca mata. Nya aku baca mata. Sekali lagi Tuhan kami beri terima kasih kepada Tuhan. Terlebih lagi Tuhan sehari itu Tuhan kami ngitu hari gawai. Hari gawainya udah disedia kenuan Tuhan. Pia mega Tuhan kami ngitu hari sabat nuan. Hari sabat nuannya hari tuci. Pia mega Tuhan lebuh kami bulan ngebala anak ucuk kami menyadi kami ngau apa indai kami kaban balayan kami hari menua jauh atau ke dampih arap kenuan beri kami berkat hari kuasa nuan Tuhan. Amin. Nanti kami bisik salah jaku bisik salah nama tadi ni. Ah, salah jaku atau salah rundiang kami harap kenuan oleh mutar kenyang ke kami Tuhan. Kami ke kami udah bergerempuang bersati-hati ngau bala ucuk anak kami menjadi kami Tuhan. Abuh kami ngintu hari sab hari gawai nuan ngau sabat nuan Tuhan. Biar maka Tuhan minta nu berkat pemakai tulah sedia sida Tuhan. Kami pakai pemakainya di terasi lagi kami untuk nuan Tuhan. Kami jadi pengeriang pengerai ngelentang kami Tuhan. Harap penuhan ingat sampai kami Tuhan sampai itu serah dalam nama Yesus Kristus jadi sama kami. Amin. Jadi ucap tu tu. Serius ucap dia lepas. Ucap SD dia, aki ya sikit siga. Ini siga. Saja umur dia 24 tahun dia tu. Namanya tu baik pulai. Iro sebini. Oh, on on on. Oh, oh. Oh, dia Mulai. Nyak berapa ini nanti badan. Hei. Nung nanti udah tua, emang ngapon kami tu lagi ah. Beri dulu, dulu itu sampai Angkat itu Yakob ya. Kalau kena cakil, lo kena di rumah, kan hukum kan. Ingat ke rumah. Ya ya. Anak kena anak gua amre. Berjoget Anang malu angkat semua. Woi. Aku jadi tu kamera ni kayak ka. Eh, bertanda, bertanda aku gambar kita. Hai gawai. Yang tutup Ya. Kita hari kita serumah, kita nak keluar dari orang bukai, orang datai, orang penemuai, kita berpanggai berperumah. Adat kita bisa. Betul. Betul, tepek ni. Setuju, setuju. Jadi pati penyakal tu. Pati penyakal. Kita lagi budak aku nyangkung tidak ipat pihaknya. Okey. Kira wakil sudah ya lah. Okey. Tapi Bukai kak, tapi udah bisa aku sendiri bah. Bukai. Aku udah penyakal. Oke, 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 oke. Alam kita tahu. Kita sejalai, kita tarik tarik tahu untuk kelela. Kita berani, anak berpilih, anak JP yang semua sedikit ada kita atur kita, ngambil kita udah mundur bulan kita kurang rumah bukai kita tidak mau bukai kita dulu tahu dulu lalu bah tidak oleh terbuai bengat macam mutu juga bisa ya kayak maju maju ke lubang-lubang Ya. bisa lisian ya bisa lisian Ya, betul, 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 betul. Jadi, udah tuh lebih kita Eh, oleh kita itu, apa mir main ke rumah kian. Oke. Ya. Kak, aku kita kian semua jalan kaki anang naik aku anang kereta. Bisa bisa semua jalan. Ya. Ini ke? Wah, cepet. Biar, biar, biar. Tapi sini. Bujang atau sembiang? Apa yuk? Biar, tidak, Pak. Kami main rumah. Oh, ya, udah, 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 udah. Dengar. Hop. Tuhan Tuhan itu selalu ingat ke kita. Tuhan itu pengasih, Tuhan pengerindu, Tuhan maha pengampun, Tuhan itu maha penyembuh. Lalu Tuhan juga rindu ke kita semua. Nya kitai mesti ka bepenggai bansa. Enggau apai manah bela tu di sini. Laban alah apai kami besai kuasa meh serta Baka ke lemai tu Tuhan lebih nemu pengawa kami hari tu tadi. Kami sehari tu Tuhan ngintu lalu nyambut Hari Gawai Dayak kami bansa Iban laban ti kena kami ngingat kami tu bisi bansa. Belum tuat. Belum tuat. Sebelum tuat lah nya. Okey. Teruskan. Tapah ku. Mabuk ku. Amin, amin. Okey, amin. Bersenang, bersenang. Ini lagi. Hei, nya sepiak nya ya. Dek, kamu makan semen gak? Nya, banyak semen ya dah. 1 2 3 4 5 biaknya. Abang saya kena. Hei. Pakai, pakai. Ngai orang makai dia suara teh lagi oh lari orang. Butut. X Y Z. Teman-teman, best friend, bestie, bestie semua. Bestie, bestie. Oh, butuh bestie. Boleh, boleh. Bestie, boleh, bestie. Ayo, dah mau itu. Boleh, boleh, bestie. Ninga kami tu uh, kami tu ngabang serumah panjai. Ngurang serumah pengau libau kami tu. Berapa kilometer tu kak? Tidak dek, aku nak nemu berapa kilometer tu. Kami tu ngabang dia petang, petang terayam. Semua hidup tu memang berjalan di tengah jalan raya. Tu setengah bedau. Ya, bedau. Tu setengah tu lagi. Ba baru tu. Nada kalah-kalah gawai berselaman tu gawai. Nada kalah ah. Hari gawai kita bersenaman. Kaki kami ada masuk beg. Minta masuk kak, dalamnya. Ngapai ku me tadi. Oh, ba adalah singgah mu aku. Siapa? Apa tu? Baru mulai dari nyora. Jauh memang menua aku tu. Apa sah kamu buat rumah jauh sangat? Rumah dekat-dekat semuanya jauh. Setengah jam jalan kaki yo. So guys, kami ngagak ngabang ngagai balam nanti kami. Ya, jauh lah rumah kita ya. Kami berjalan kaki tadi tadi kita sanggup kami berjalan kaki. Nah, setengah jam kami jalan kaki. Weh, rawah ngapak maminya. Ayo teh guna. Rawah ngapak iya nya. Ada pakai. Orang jalan kaki kena kereta belacan. Dah, bersampai. Aduh, ya benar. Apa punya pihak aku? Betul saya di ko nanti. Sijil. Ya, sama lah nya. Okey, bismillah. Amin. Amin. Mabuk, mabuk. Dia mabuk cikgu. Boleh kan juang mulai. Ya, siap. Amen. Amen. Ada pakai datang kena motosikal. Ngalah ya. Weh kemampuan yang kalah orang ngalah ya. Itu bergerak itu deh. Lopet! Menteri Lopet! Tura batu tujuh lepas tu. Tengah jalan guys. Isi rumah tengah jalan orang tu oke. Hei. Hei. Kau tengah bak connect connection dia ramnya nah. Di majak bakatul ya pandang mejalai. Ini di kepenggabati sida. Jania duit berjuta ngenareta.